खरकसा 14 umurni boroi cherai Mumbai hospital bisingo admit tei bini loge o শুধু ফিমেল ডক্টর ফিমেল নার্স tei ফিমেল পুলিশ roksimino mahab sapai karmi rok joto beri mamang aboni bade selarok ngangke to mahabia selarok no nukha hingke belai kheno kiri jago oboni ukolok ni karon no norok khnamani yagulo okogrok no khnamani yagulo norok belai kheno wana jaknai 14 jon chela bai rompherejak mani yagulo bo khoroksa selano phano bini bwskango naisigui manliya Minlogio emenje gonna kotorgo tinanangkha okogrokno khnamani yagulo norini sago kwchangma botrai thaijaknai 14 bosor umorni khoroksa bwrwi umor soksugya bini logio bahake borok ongui amsake hamya sitra tomu tongui mankha amo bo khoroksa khorokneiya amsaksa borok kwbangma Tini norokna ang emon je gornano tui sana thangai tongo norokbo o gornano khanamani yagolo mokorni muktui kognani hinangnai phaidi hingke saiman lainai o bwrwi cherai sani logebo tamo ongkha o cases belaikeno serious abagui o cherai ni personal privacy rokno nai bini kuno personal detail rokno bwskango tubui phunogui manliya tamni ngangke bot khoroksa cherai kho olo tornai loknai sikla soknai olo bini laibo effect bo ongui manno bini photos tei detail rok saka hangangke abagui bini story no simino norokno ang phunungnai obo ongkha real story gotna gotijak baksa baksa o story no nugui bujiui mannai te baksa baksa nugui mankhana baksa nugya phano ongui mankhana o kahani ni puila suruat eba keba senjago Banwari ni kaisa police station ni simi ar jagao couple sogoyo complain khlainani bagai je boroni bwsa 14 bosor umorni bwrwi nongni hoite kmawi thangka tei naitungmani yagulo phano manliya abagai borok police station o phaiui missing diary report file sinani phaikha kahani wngkha bini khoroksa dol tongo o cherai tei bo Pune railway station o adino phainani tongmani tei ar jagao bo thangka Pune railway station o bono naisingui tongui kha bopro sokpaino hinui bini dol no tei je bini dol phainani tongmani bono শুধু thokai kok simisi sao phiaba bo phailia phaina hini sawi yang bwrwi hingkai bono bisas khlai ar jagao no naisingui tongkha bono Awni yagolo kheno o bwrwi cherai kabui tongkha ar jagao tei ar jagao no saito achugui tongkha tei je puro o bwrwi cherai kunao achugui kabui tongo afro keno khoroksa borokni nojor klaikha bini sago amo ongkha khoroksa auto driver Awni yagolo kheno auto driver a cherai ni kanao thangui nung tangui kabui tong hini sangui kha tamni ngangke o bwrwi ngangke to belai kheno cherai omo soksugya tei chibu chikon sa angui tongo tei haike bono saichung kuna sawa kabui tong manugui o auto driver tamni bagi kabui tongnani nangkha kuno mungsuk de deramong ongkha hinui kanao thangui sangui kha aboni yagulo kheno o auto driver je tongnai bono sungka tamo halchal tamo ongkha rokhinai kaham hamya aboni yagulo kheno o cherai bono nijini borok kahaima tongjagui taise buphani soman abagui kok khulogui sawi rekha bin dol khoroksa ar jagao phaina tongmani bo sok phailiya abagui ang bwkha dukho nangui or jagao mukti klai tongkha hini sakha tei photo rok phunogui saka bor jagao শুধু sokpaiya abo to saimanya nung bono sini jodi sini kangangke ano sawi ready nukha hingke rogo hini saka o auto driver no hingke no a auto driver wan chugui sika bo to cherai se tai se bini nog ni sai onek no haksal jora phai pai khai station o aboni yagulo kino o auto driver bini lamao thangai paikha aboni yagulo kino teisa haine hai o auto no tui ar jagao gurui thang paikha teisa haine hai o cherai no aron aro nukha o auto driver Awni yagulo kino o auto driver teisa haino hai o bwrwi cherai ni ganao phaiui sapaika angni ni dol no nukha o gana ni lamao no bo bachawi nono nasingui tongo hinui hindi nung ani logio ang no bobai tunui riya nung malai ruoi hinui sakha o auto driver
Hingke norong na ang puilaw na saka o cherai ngangke 14 bosor umor ni belai kina umor sok sugya teibo o uncle no transport fly thangka nijini borok kahai buphani soman angjagai abagai bo auto kakha bini dorbai malaina ni hinai bini kokno no kubuiwan sugoi Awani yang lo kena auto kakha auto kabayoi bono tuining na ni bagai tui rekha auto driver jepru tuining kha obore abroke no bini bokrok srapsani yagulo bokrok mihim jagai a jagawono lengai thangka khasia sia angai tongkha ar jagawono fegoi Awani yang lo kena auto driver bono bolong kuthuk lama siniano gya siring sorok jagao telangai thangka te ar jago telangai aron bono first time rompreka puila te ar jagao romphere mani yagulo bori kono khasia o bitinit action tabukbo tongkho bokrok mihim jagoi 2-3 ঘন্টা হাইকেনো লাই থাঙ্গো হংকে ও বরি চেরাইবো কোনো ফানো আজরাও ওয়ানসুক মানলিয়া যে বিনি লগেও তামো উঙ্গি টংখামো কাহামদে হামিয়া ও পৌরনো কোনো ফানো ওয়ানসুকি মানলিয়া ব আজরাও তামনি হাঙ্কে যে তৈখানি জাগমানি আজাগো বিথি গালক জাগ লেংনানি ফেগি টংনানি বখরক মিহিमै কলাই টংনানি আবাগি ব খাসিয়া সিয়া উঙ্গি টংগো আজরাও যেফ্রো ব ও অটো ড্রাইভার রমপ্রে পাইখা নিজিনি বুসা সাকজালাই Buphani soman no rompre paimani ya goloke no bini baki je dol dongnai obrong no call khlai bo kaisa hotelo tlangai thangka ar jagao 12 jon tongo borok rok ar jagao hotelo tlangai o 12 jon asela rok bai o brino rompre rikha Hingke 24 ঘন্টা jora haikino o buri cherai ni logiwo torture harassment khlai jagai tongkha Jorao ke bokisi kisa khasika fiaba yok namo chungphano yogoi manya amsuk 12-13 jona borokni bagai bo sapong maisa jagya hopong maisa jagya abagai bo tui sangka tui kang jagai mai sangka sanani bagai okhoi jagai fiaba o borok rok o salarok bini kongno kuno phano khanalia borokni je hewaniyat omono simino hunugoi tongkha Aboni tendin pungo hingge no o beri cherai ni sak soribo kebel engai hamya angrerek engai phaika aboni yagulo khino o slarok bo kirijak kha kun mosor sakde thui rogo thangka hangke o cases rok chini sagomangse klayano abro hingke daramang kotor phainai chini family rogo bo hai hini wan sagoi o beri cherai no ar jagani telangai Pune railway station ni ganao khiklai kelangkha Hingke a 12-13 jon borok tabo bowan sukui tongo je obaba 12-13 bosor ni cherai singangke bo tamo sawai mannai noko thangmani yagulo bo siring sorok sitongnai omo hai kobrong no sanani kirijagoi hine wansugoi bo bini lama bo thangai paikha Aboni yagulo kheto teibo bini logiwo hamya gotinani tongo ar jagao railway station no klaijak nokha railway station ni safai karmi rok Sabai karmi bono haike saksori hamya kebel klaijak ke nongmani yagulo bo bini rumo talangai thangka o sabai karmi sala teisa haino hai Awani yagulo khino o 13 jon darinda samung khlaima haikino samung sitra bobo bono oni yagulo khino o bri cherai no rompre pai akobai bini room ni tikhlai teisa haino hai o railway station thangai rail train bisingo dawai reyo te o train ngangke apro thangnani tongo Pune ni simi Chandigarh tei hopung a train no kuno masaya manengya salni romoi a jagao bo thubu thuya kabai mang muktui yoroi tongkha te gana gini bo insecure kirijangmani bui chelarong no nokhangke tei bo bkhao kirimani hapka Fiaba wana jagnai kokingke অবশ্যই যে আর জায়গাও গতরে কন্ত রমই বনা আমসক সাক কেবেল ছরি দুর্বল তে কাপ তুই থাঙ্গি টংবা নক ফানো কেবো ফানো গানা ফাই সিংগানি হিनै নালিয়া যে তামো অংখা তামো অঙ্গै কাबै টংখা তে नों साइजोंदा अबा हाय कग्र केबो फानो सोंनाने बागै फाइलिया तेन दिनखेनो चंडीगढ़ सबैखा अत्रे सकमानिया गलो चंडीगढ़नि जे railway station dongmani ar jagao no achugui kabai tongkha o cherai hain haitesa boro thangnani boro thangya saiman ya angmani bagai abreke no khoroksa police कर्मचारी ar jagao nokha RPF ngake nongmani yagulo o brino
bo wan chugui na khaje bin logio mungsa hamya deramo angkhana hine abagui bo child labor ni borok rok no logi no inform khlai rekha inform khlaima logi no o child labor ni borok rok ba a jagao sokpai mani yagulo khoroksa child labor ni borok thangui a jagao sungui kha o bri cherai no fiaba sangmani yagulo teibo gabrok jamani kirijang ma haike phunukka kok saya kono aboni yagulo khino tei khoroksa police burui no bono kok sungdi hinui rohorkha apraki no kok sungmani yagulo bo kisa kamnani thakmani yagulo khino bono talanglai thanglai kha direct police station Chandigarh ni apraki no joto kok sungmani yagulo bo saka puila phuru hingke to saya no ungui tongmani kama amani yagulo khino police rok bono friendly ka haike nisni borok ka haike sungmani yagulo truk joto kok sengnani sanani sengkha bahai bono amsuk jona borok kwbangma rompherejak tei khoroksa bono swngnani kwrui je tamo wngkha hini ulta se sujukma khangke tei bo rompherejak bono khiklai rio hingke hai wngkha bini logio 14 bosor buruini logio hingke norok oborok no tui tamo sanani muchung obo wngkha real story hingke joto kisa comment khlai salai di।